pagi Ibu. Saya di sini akan membantu Ibu nafas dan batuk efektif. Iya. Nanti Ibu ikuti instruksi saya saja ya Bu. Tahan nafas dan batuknya. Nanti saat Ibu buang nafas, mulutnya dikuncupkan ya Bu, seperti sedang bersiul. Posisinya sudah benar ya Bu, semicolor. Sekarang tangan Ibu di atas perut ya Bu. Ya begitu Bu. Sekarang Ibu tarik nafas ya. Tahan 100.000, 200.000, 300.000. Hembuskan Bu. Tarik nafas lagi Bu. 100.000, 200.000, 300.000. Hembuskan. Tarik nafas lagi Bu. 100.000, 200.000, 300.000. Keluarkan. Batuk Bu. Sudah ya Bu. Saya undur diri. Ibu, di sini kita akan melakukan latihan nafas dan batuk efektif ya Bu. Nanti saya akan menginstruksikan. Nanti Ibu mengikuti saya ya, apa saja. Nah, di sini pertama kita akan tarik nafas melalui hidung dan tahan selama 3 detik, lalu hembuskan melalui mulut dengan mulutnya seperti moncong bersiul Bu. Nah, dilakukan sebanyak 3 kali, habis itu dibatukan ya Bu, agar keluar lendirnya. Apakah sekarang ikuti ya Bu, tangannya taruh di perut Ibu. Baik, tarik nafasnya Ibu. 100.000, 200.000, 300.000, hembuskan Bu. Sekali lagi. Hembuskan Bu. Sekali lagi, tarik nafas. 100.000, 200.000, 300.000, hembuskan, batukan. Baik, sudah selesai ya Bu. Saya tarik nafas dulu.